Perkenalkan, saya Glenn Castro, mahasiswa Poltekkes Kemenkes Tupak, jurusan keperawatan tingkat 1 perkenaan. Di sini saya akan melakukan prosedur batuk efektif yang benar. Alat yang digunakan dalam melaksanakan batuk efektif yang pertama ada sarung tangan bersih, ada air hangat, ada tisu, ada risop, kemudian bengkok, pucuk, ada handuk kecil dengan sanitizer. Selanjutnya Bapak, apakah benar dengan Bapak face? Oh iya, benar dengan Bapak face. Umur 19 tahun baru SD ya? Perkenalkan Pak, saya Glenn Castro, mahasiswa praktik dari Poltekkes Kemenkes Tupak yang bertugas di ruangan ini dari jam 12 sampai dengan jam 5 sore nanti. Tujuan saya datang ke sini yaitu untuk melatih Bapak melakukan batuk efektif yang benar. Tujuannya itu untuk melancar pernafasan Bapak dan dalam mengeluarkan nafas yang benar. Apakah Bapak bersedia? Baik, kalau begitu saya akan mempersiapkan alat dulu ya Pak. Permisi ya Pak. Baik Bapak, alatnya saya sudah siapkan. Sebelumnya saya cuci tangan dulu ya Pak. Sebelum melakukan tindakan, terlebih dahulu kita cuci tangan dulu lah. Saya akan membantu Bapak untuk membuat prosedur dulu ya. Permisi ya Bapak, silakan keluarkan maskernya dulu. Silakan minum air dulu ya Pak untuk melancarkan saat batuknya sebentar ya. Jadi siapa saya akan memasakkan dulu ya. Baik Bapak, sebelum kita melakukan cara batuk efektif yang benar, sebelumnya saya akan mencontohkan bagaimana cara batuk efektif yang benar. Ya Bapak, tisunya. Bapak, ini nanti untuk paksa mengenang ya Pak. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas. Jadi begitu ya Bapak. Ya.
Silakan Bapak menyampaikan apa yang sudah saya lakukan. Siapa dulu. Bapak, sebenarnya sudah dilakukan pemanasan Bapak setelah melakukan tadi. Baik Bapak. Terima kasih atas kerjasamanya. Ini saya akan menjelaskan hal dulu ya. Terima kasih Bapak. Permisi. Setelah melakukan tindakan, jangan lupa mencuci tangan dengan lama. Setelah itu, dokumentasikan semua apa yang telah dilakukan.